o tinula nga bantol, inon-unan nga donsol. Mga agaw, kung gihidlaw, kamong kinilaw, may bag nga hilaw, o panos na nga imbaw. Aron matagbaw, may buriring pang kinilaw, pananglit kulang pa, may butiti pang sinumpa. Pagkaaligri sa akong birthday, kay may abot ang mga siaw kong paryente. Akong paryente, nagdalag mga kumari. Ang mga kumari, nagdalag mga kumpari. Ihay bisa ka, bisan muwa pasaka. Wa mo agi sa sala, dito agi sa kusina.